Башкортостанда Якут халык эпосының башкортсага тәрҗемәһе басылды. Ул дөнья халыкларының эпик кумарткалары проекты ярдәмендә дөнья күрде. Һаумыгыз, эфирдә интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы филология фәннәре докторы, Рәсәй фәннәр академияһы Өфе федераль тикшеренү үзәге Тарих, тел һәм әдәбият институты бүлек мөдире Гөлнур Хөсәенова. Һаумыгыз. Гөлнур Әвелевна, дөнья халыкларының эпик кумарткалары проекты турында тәүдә башлап һөйләп китәйек, чөнки тап ошо проект ярдәмендә Урал батыр эпосы тәүдә якут телендә дөнья күргәйне. Ысынлап та был масштаблы проект Якут коллегаларының инициативаһы буенча уларның Олан холлары ЮНЕСКОның шедевры дип игълан ителгәс башланды. Төп эшләренең береһе ошо халыкара тәрҗемә эшләү ине. Бына Совет заманында, мин бит инде Совет мәктәбен беткән, Совет югары уку йортында укыган кеше буларак, хәтеремдә тәрҗемә мәктәптәре, тәрҗемә эшләгән кешеләр бик ни була торганы, нәмә дип әйтәм, әүлем була торгандар, аерым институт дигән һәмәгыйне. Хәзер бит инде ундай тәҗрибә юк. Шуңа күрә бына хөкүмәткә Саха Якутия республикаһының етәкчелеге сыккас инде шул кимәлдә хәл ителде был проект. Безгә куштылар бына хөкүмәт. Ул вакытта вице-премьер Сагитов ине, Салават Талгатович. Шуңа күрә ул әле бына проекттың авторы буларак Жирков Александр Николаевич менән безнең презентацияларда катнашты. Бына шуның култамгасы менән безгә фарман төште инде. Тиз арада Якут Олонхаһын башкорт теленә тәрҗемә итәргә ди. Был вакытта инде кыргызлар тәрҗемә иткәйне, алтайдар тәрҗемәне башлагайны. Безгә хат төште, тываларга хат төште, кадактарга һәм шулай берничә төрки халыкларына хат төштеләр. Хөкүмәт итәкчелеге шулай бүлеп бирде инде. Күбрәк безнең ошо институттар тәрҗемә итә, институт хезмәткәрләре, тәрҗемәчеләр түгел, профессиональ. Шуннан безгә кушылды инде ел эчендә тәрҗемә итәргә дип. Чөнки бу 15нче елда хат төште, 16нчы елда без тәрҗемә итеп бетергә тиеш идек. Безнең Урал батырдан аермалы рәвештә Нюрган батыр 6 тапкырга күләме буенча зур. Шуңа күрә без бит инде һәр ел эчендә бу тиклем күләмде, авыр, телеле авыр, күләме зур аптырап калдык. Шуннан 10 кешене ылыктырдык без тәрҗемәгә. 10 кеше белән тәрҗемә итеп 16нчы елның адагына алып барып алдык. Башкортстан Республикаһының фәннәр академияһы итәкчелегенә һәм шуның белән эш тамамланды. Өстендә эшләү, бернинди дә эш булманы инде. Бөтә эш араһында эшләнәр дин. Безнең үзебезнең эшебезне беркем дә туктатманы. Үзебезнең эшләү алып барабыз, бу безгә өстәлмә эшмә килде инде. Шуннан соң безнең Якут коллегалар Урал батырды тәрҗемә итү өчен бер вакытта башланы. Улар да 16нчы елда тәрҗемә иттеләр. Әйткәнемчә 6 тапкырга күләме бәләкәй бит инде. Улар ел эчендә тәрҗемә итеп, 5 кеше тәрҗемә иттеләр. Ошо күләмдәләр. Улар вакытында башкортча үзләренең эшен. Вакытында 17нче елда ошо китапты сыгардылар. Саха телендә. Безнең унда ниндәйдер бүтән эшләр булды. Нисек халдык шулай ята берде. Бер вакыт Якут коллегалар борсыла башланы. Касан сыгала, безнең эш туктаган. 10 кешенең тәрҗемәһе күз алдына килтерәгез инде. Унда нимә? Шуннан соң хәзер 22нче елда безнең әлеге директорыбыз инде Зөһрә Йыһанур кызы Рахматуллина безне чакырып алдылар. Өстән бына звонок булды инде, шылтыраттылар дип, касан эште тамамлайгыз ди. Хәзер без ултырып каранык, 10 кешенең тәрҗемәһе 10 төрле. Жан безнең директор булай ди инде, булай бармай. Хәзер без бер 3 кешенән торган төркемде туплайбыз да, һез эште адагына yetkidәгез ди. Хәзер эште башлаган идек. Бүтәһендә үр яңынан 3 кеше үскә бүлеп алдык да, 9 ербында, 3 ердә ултырдык. Һәр хәлдә 3 кеше бит инде. Һез тәрҗемә иттегез, рус теленнән тәрҗемә иттегезме башкортсага, әллә подстрочниктар һезгә бирелгәйнеме? Якут коллегалары үзләре әйттеләр, Якут телендә беркем дә тәрҗемә итә алмый Якут теленнән. Шуңа күрә бына бездә Шәп Державинның тәрҗемәһе бар урыс теленә. Без бөтәһенә лә шуны бирдек. Шуңа күрә һездә урыс теленнән тәрҗемә итәгез динеләр. Теге мәгънәһе, йөкмәткеһе тулыһынча хакланган иң яхшы тәрҗемә Державиндагы булгас, улар безнең менә төрки халыкларына барыбызга ла шул нәйдә тәрҗемәне бирделәр һәм без шуның буенча эшләнек инде.
Онда төҙөлөшө нисек? Шулай уҡ рифмалар менән, ритмдар менән? Юҡ, унда бөтөнләй. Бына күҙ алына килтерһә, ошолай гына килә лә, ошолай да булып китә, шунан ошолай, бына ни инде, юлдарҙың күлсәме. Формула түгел. Юҡ, юҡ. Унда ниндәйҙер теге эске рифма, ритм бар ул урыны менән. Ҡайһы бер урындарында шул тиклем матур рифмала килә. Ундай урындары беҙҙең тәржемәлә шулай уҡ тура килә. Һаҡлана, тимәк. Эйе, һаҡлана. Шуға күрә бер яҡтан был эш үҙе ҡыҙыҡ булды, үҙе ҡатмарлы булды. Һәр хәлдә бына беҙ 3 кеше шул эштә йырып сыҡтыҡ инде. Тимәк, 10 кеше түгел, 3 кеше башҡарылған был эште. 3 кеше башҡарҙыҡ. Яҡуттар 5 кеше, беҙ 3 кеше ошо ҙур әйберҙе атҡарып сыҡтыҡ. Әйҙәгеҙ тышын күрһәтәйек әле китаптың тамашасыларға. Нургун Батыр. Шунда уҡ һорау тыуа, башҡортса Нургун булмаймы икән? Әйтелеше ысынлап та Нургунмы? Бына тәржемәселәр төркөмөндә лә ошо эште башлағас та Олонханың исеме тураһында ҡаршылыҡлы ҡараштар күп булды. Шунан һуң хәҙер беҙ нимә эшләргә булдыҡ? Кемдер әйтә Нургөн, кемдер әйтә Нөргөн, кемдер әйтә Нургун. Хәҙер беҙ уйланыҡ та, шунан минең яҡут коллега Надежда Васильевна Павлова мин яҙып ебәрҙем. Надежда Васильевна, ҡыйын булһа ла һеҙ беҙгә Нургун Батырҙы яҡутса әйтеп, тауышығыҙҙы ебәрегеҙ әле, әйтелешен беҙ ишетәйек тип. Шунан ул беҙгә ебәрҙе, ул беҙгә ишетелә Нургун Батыр булып. Шунан һуң мин үҙем Мәскәүҙә аспирантурала уҡығанда ғилми етәксем әйткән ие. Ниңә һеҙ егет һүҙен джигит тип тәржемә итәгеҙ, егет һүҙен беҙ урыҫ телле кешеләр ҙә әйтә алабыҙ тип. Шул хәтерендә ҡалғанда, тимәк беҙгә яңғырашын һаҡларға булһа, Нургун тип тәржемә итеү, Олонхан шулай итеп атау дөрөҫтөр тип беҙ шул атамала туҡтаныҡ. Телгә ят түгел, әйтелеше еңел. Ю хәрефе бар башҡорттарҙа. Эйе, башҡортта ю хәреф бар, югән, юләр һәм башҡа һүҙҙәр бар бит. Шуға күрә уйланыҡ та, тәүҙә шулай әйтеүселәр булды. Эйе, Нургун, мин дә әйттем инде, мин әйтәм, беҙгә бит әйтелешен һаҡлау да мөһим. Мына улар беҙгә презентацияға килде, улар Нургун Батыр тип торалар бит инде. Ә беҙ Нургун йәки Нургөн тип торһаҡ, әҙерәк кенә. Сөнки Урал Батырҙың улар әйтелешен һаҡлаған, шул ҡалдырған, шулай бит. Иғтибарлы булыу мөһим был яҡтан тәржемәселәргә. Ә кем шулай да Нургун Батыр? Был героик эпосмы? Эйе, был героик эпос. Нургун Батыр беҙҙең Урал Батыр һымағыраҡ ул. Төп Батыр инде ул үҙенең һеңлеһен эҙләп сығып китә, юлында осраған шул мифик заттарҙы ҡыйратып, теге халҡын инде, үҙенең саха халҡын төрлө насар заттарҙан ҡотҡарып йөрөй инде. Уның үҙенә лә күп һынауҙар төшә. Әгәр ҙә бына беҙҙә ҡатил батшаның үҙе менән көрәшһә, Урал Батыр, Нургун Батырға инде бүтән төрлө нейҙәр, минең иң ныҡ теге тетрәндергәне булды инде, бына уны һәм уның дошманын юғары көстәр һынайҙар. Бына үлем бауы бар, шунда улар йәбешергә тейештәр һәм уларҙы ырғытып бәрәләр бер ҡаянан икенсе ҡаяға. Шул ваҡытта әгәр ҙә Батыр тере ҡалырға тейеш булһа, ул йығылып төшмәй утҡа аҫтағы. Һәләк булырға тейеш булһа, йығылып төшөргә тейеш була инде. Уның дошманы йығылып төшә, ә Нургун Батыр ҡотолоп ҡала, ул бауҙан ырғып инде икенсе ҡаяға һикерә. Бына шулай. Йәнәләһе бында шундай моғайын идеология үтәлер. Был Батыр халҡына кәрәк, ул халыҡҡа изгелек эшләй, шуға күрә ул йәшәргә тейеш. Ә уның дошманы халыҡты ҡырырға, халыҡты юҡ итергә үҙенең маҡсат итеп ҡуйған зат инде йәшәргә артабан тейеш түгел. Шундайыраҡ. Әлбиттә, был эпостарҙың философик хикмәткеһе ул айырым темалар. Шулай да бына осрашыу ваҡытында ошондай философик хикмәткеләр тураһында һөйләшеү булдымы презентация ваҡытында? Ғөмүмән презентация нисек үтте? Әлбиттә, булды. Презентация шәп үтте. Якутиянан беҙгә 4 ҡунаҡ килде. Проекттың етәксеһе Александр Николаевич Жирков, уның ярҙамсыһы Станислав Пантелеймонович, шунан һуң килде беҙҙең ныҡ билдәле ундағы эпос белгесе Василий Васильевич Илларионов, беҙ уның менән әленән-әле осрашып торабыҙ, ул да ҡатнашты Урал Батырҙы тәржемә итеүҙә, һәм Олонхо һөйләүсе, Олонхо суд Алексеева Настасья тигән ханым да килде инде. Бына шул 4 кеше менән үткәрҙек инде беҙ бик юғары кимәлдә, беҙҙең госсобрание йортонда булды был презентация. Презентацияла әйтелде, барыбер
эпос ул бит инде халыктың менталитетын күрһәтә торган әсәр. Бына уртак ягы нимәлә? Улар икеһе лә теге изгелек эшләүгә, шуннан һуң якындарыңды хөрмәт итәргә, тыуган илеңә һөйү. Бына шуның һымак теге югары әхлаки бу нәйләрде нормаларды исенә алган. Бына шул яктан улар уртак. Артабан килешеү дәвам итерме? Бына башка якут эпостарын башкортчага тәрҗемә итү, башкорт эпостарын шулай ук саха теленә тәрҗемә итү. Юктыр, ул уларның проекты буенча бер генә эпик әсәр бына якут теленә һәм шул әсәрнең инде теге бурыс кайтарган һымак без инде тиеш булабыз якуттарның ошо төп олонхоһын тәрҗемә итәргә үз телебезгә. Шулай да Гөлнур Равиловна, ни өчен тәрҗемә эше мөһим? Ни өчен бу институтты, Совет осорундагы киң билләр институтты тергеҙү мөһим бүген? Тәрҗемә ул бит инде бына ярай без галимдар күбрәк инде өйрәнгәнбез үзебезнең беренче дәүләт теле урыс телендә укып, үзебезнең гыйльми эшләрдә шуның буенча аткарырга. Бына мин нәмә дип әйтергә, ошо Урал Батырны башкортчадан якут теленә тәрҗемә иткәс, күп кенә якуттар укыган. Укыгандар да үзләренчә ниндәйдер фикер туган. Андрей Савич килде, режиссер. Урал Батырны сәхнәлә куйырга хәтерегездә булса. Борисов. Шул әйтә, бына мин тап ошо үзебезнең якут телендә Урал Батырны укыгас, минең теләгем туды, шуны сәхнәләштерергә ди. Мөгаен бездә лә укырга теләүчеләр булыр, ул кызыксынып дип уйлыйм инде. Шуңа күрә бына әсәрләрдә туган телендә уку да мөһимдер дип уйлыйм. Ул теге күп укучылар өчен, галимдар өчен түгел, бу бигрәк тә халык өчен аткарылган эш дип күзаллана килтерәм мин. Гыйльми яктан караганда, бында безнең бурыс нимә? Иң тәүдә уның йөкмәткеһен хакларга, мәгънәһен хакларга, шуның өчен без тәүдә һүҙмә-һүҙ тәрҗемә эшләнек. Һүҙмә-һүҙ, бер һүҙ дә төшөп калмаһын. Безнең шулай небез, максатыбыз. Шуннан һуң инде укымлы итеп, шул һүҙләрдән әсәрде төҙөнөк инде. Бына шулай барды ул эш, катмарлы булды. Гомумән эпостар улар бер халыктың гына байлыгы түгел, гомумән кешелек әдәбиятының байлыгы дип әйтергә мөмкин. Шуңа мөмкин тиклем уның турында күбрәк халык белһен. Әйткәндәй, бу Нургун Батыр дигән китапты яңарак Өфө китап магазиннарының берендә күрдем. Димәк, алырга мөмкин уны. Алырга ла мөмкин. Тиражы Лазураның 1000 экземпляр сыкты. Уны райондарга таратып ебәрделәр, миңа мәгълүм булуынча. Мөгаен укырга теләүчеләр табылыр. Бик кызык унда уларның теге нәмә дип әйтәм, ентекләп язылган әйберләре күп. Бездә бит улай түгел. Безнең теге мәрхүм Мәүлид Ямалдин агай әйтмешләй, 2 елда 20 еллык фикер ята безнең эпоста. Уларның миңа калһа киресенчә, 2 еллык фикерде улар 20 елда ала бирәләр. Шуңа күрә укыгыз, сагыштырыгыз. Укыгыз, сагыштырыгыз. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Тарих, тел һәм әдәбият институтының бүлек итәкчесе, филология фәннәре докторы Гөлнур Хөсәйнова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.